Si an tseachtain siúl Scoil an tseachtain sa, agus é mar aim na seachtaine, daltaí a spreige le siúl Scoil seachas dul I gcár. Leabhar méle daltaí agus múinteoirí ón Mhobhscoil I Luimneach a shiúlann Scoil. So, is grúpa siúlóirí sinna agus bí míad ag siúl Scoil gach lá ón aglas redemptoris tail trasna an bmhóthair. Bín slua deas a gcuin gach lá, fiúháin nuair bhíonn sé carbáistí, nuair ag chuirsneachta, bíon ar ann. Bíon mé ag siúl chun scoile nuair beag mé nuair bhí mé ábalta. Bí mé ag siúl gach lá. Bhí mé ag siúl Scoil gach lá. Beidir gá nó trí uair sa Seachtain or tá mé ábalta freisin. Duine siad dom faoin na rudaí a haithníonn leo faoi siúl Scoil. Tá sé an gomá le haig do curf agus tá sé gomá le haig an environment freisin. Ag siúl múnta brefni. Is málam siúl Scoil. Bíon cúigear a gcuin ag siúl agus bíon crack a gcuin. Is mór an crack a bhíon a gcuin leis na fáistí, bíon ag canas, ag imbert cléithí an adas atá míad ag fannacht de gachtainna eile. Agus tóg an rud is fearr an Scoil im líana, ná go bhfuil sráid nua a gcuin leis muid an Scoil, agus níl ceadítar glúisteáin teach thuas an adas atá na páistí ag dul ar Scoil, so mar sin bhín ar na hisismóirí na páistí a ligint in áit eile, agus trúlann siad bra sláán ar Scoil agus ní bhín an brú trácht ann a thuile. Aislíonn go na bháin Nuacht Cúla4, Cathair Luimneach.